Shalom everyone, and welcome to Learn Hebrew Now. Today, we'll be learning Hebrew through a short and simple story. Storytelling is a proven way to make language learning easier and more enjoyable. That's because stories put words into context. They let you see how sentences come together naturally, and they introduce new vocabulary in a way that's meaningful and memorable. In this video, I'll take you through each sentence step by step. We'll read it in Hebrew, translate it into English, and use transliteration to help you pronounce the words confidently and easily. So, without further ado, בואו נתחיל. Let's begin. Yesterday was a beautiful and sunny day. אתמול היה יום יפה ושמשי. אתמול, yesterday, היה was singular male, יום, a day, יפה, beautiful, singular male, ושמשי, and sunny, singular male. In the afternoon, Uri went to the playground. בשעות אחר הצהריים, אורי הלך לגן המשחקים. בשעות, in the hours of, אחר הצהריים, the afternoon, אורי הלך, went, singular male, לגן המשחקים, to the playground. The place was full of kids playing. המקום היה מלא בילדים ששיחקו. המקום, the place, היה, was, singular male, מלא, full, singular male, בילדים, with kids, ששיחקו, that were playing. He ran to the swings first. הוא רץ קודם לנדנדות. he, רץ, ran, singular male, קודם, first, לנדנדות, to the swings. Uri swung and pumped with his legs to go higher. אורי התנדנד ודחף עם הרגליים כדי לעלות גבוה יותר. אורי התנדנד, swung, singular male, ודחף, and pushed, singular male, עם, with, הרגליים, the legs, כדי, in order to, לעלות, to go up, גבוה, high, singular male, יותר, more. He felt his hair blowing in the wind. הוא הרגיש את השיער שלו עף ברוח. he, הרגיש, felt, singular male, את השיער, the hair, שלו, of his, עף, blowing, singular male,
ruach, in the wind. After that, he slid down the big slide. אחר כך, הוא גלש במגלשה הגדולה. אחר כך, after that, he, גלש, slid down, singular male, במגלשה, in the slide, הגדולה, the big, singular female. He met friends at the sandbox. הוא פגש חברים בארגז החול. he, פגש, met, singular male, חברים, friends, בארגז החול, in the sandbox. ארגז, box, חול, sand. They built castles together with buckets and plastic shovels. הם בנו יחד טירות עם דליים וכפות מפלסטיק. הם, they, בנו, built, plural male, יחד, together, טירות, castles, עם, with, דליים, buckets, וכפות, and spoons, מפלסטיק, from plastic. Uri also climbed the jungle gym. אורי גם טיפס על מתקן הטיפוס. אורי גם also טיפס, climbed, singular male, על, on, מתקן הטיפוס, the jungle gym. Uri and his friends played tag around the trees. אורי והחברים שלו שיחקו תופסת סביב העצים. אורי והחברים and the friends שלו of his שיחקו, played, plural male, תופסת, tag, סביב, around, העצים, the trees. When they got tired, they parted and each one went back to his home. כשהתעייפו, הם נפרדו, וכל אחד חזר לבית שלו. כשהתעייפו, when they got tired, הם, they, נפרדו, parted, plural, וכל, and each, אחד, one, חזר, went back, לבית, to the house, שלו, of his. The playground is Uri's favorite place to have fun. גן המשחקים הוא מקום הבילוי האהוב על אורי. גן המשחקים, the playground, הוא is, singular male, מקום, the place of, הבילוי, the entertainment, האהוב, the favorite, singular male, על,
on Uri. He's waiting until he can go there again. הוא מחכה שיוכל ללכת לשם שוב. he מחכה is waiting, singular male, שיוכל, that he will be able to, singular male, ללכת, to go, לשם, to there, שוב, again. Now, I'll go over the whole story one more time, uninterrupted. אתמול היה יום יפה ושמשי. בשעות אחר הצהריים אורי הלך לגן המשחקים. המקום היה מלא בילדים ששיחקו. הוא רץ קודם לנדנדות. אורי התנדנד ודחף עם הרגליים כדי לעלות גבוה יותר. הוא הרגיש את השיער שלו אף ברוח. אחר כך הוא גלש במגלשה הגדולה. הוא פגש חברים בארגז החול. הם בנו יחד טירות עם דליים וכפות מפלסטיק. אורי גם טיפס על מתקן הטיפוס. אורי והחברים שלו שיחקו תופסת סביב העצים. כשהתעייפו, הם נפרדו וכל אחד חזר לבית שלו. גן המשחקים הוא מקום הבילוי האהוב על אורי. הוא מחכה שיוכל ללכת לשם שוב. Now, I'll go over the whole story one more time at a normal pace and without nikkud. אתמול היה יום יפה ושמשי. בשעות אחר הצהריים, אורי הלך לגן המשחקים. המקום היה מלא בילדים ששיחקו. הוא רץ קודם לנדנדות. אורי התנדנד ודחף עם הרגליים כדי לעלות גבוה יותר. הוא הרגיש את השיער שלו אף ברוח. אחר כך הוא גלש במגלשה הגדולה. הוא פגש חברים בארגז החול. הם בנו יחד טירות עם דליים וכפות מפלסטיק. אורי גם טיפס על מתקן הטיפוס. אורי והחברים שלו שיחקו תופסת סביב העצים. כשהתעייפו, הם נפרדו וכל אחד חזר לבית שלו. גן המשחקים הוא מקום הבילוי האהוב על אורי. הוא מחכה שיוכל ללכת לשם שוב. Let me know in the comments below what's your favorite new word that you learned in this video. If you want to learn more and to support the channel so I can continue creating content for you, join my Patreon page. You can find the link in the description below. And if you enjoyed this video, press like and subscribe so you would be the first to know when I release more videos.